Ца сан лачкъа хӀунда ду иза, ас передаче, оха сайн передаче кечам бечу хенахь, дукха хьолахь, ас кхин цкъа боху, ас цхьаннех лачкъаш дац, и хьан хьалхара том юй, и хьан а оьций ас иза луьста. Суна оцу тӀехь дуккха а пайде хӀумаш карадо. ХӀунда аьлча литературоведениех лаьцна, нохчийн литературех, цхьаболу нохчийн яздархойх лаьцна дуккха а хӀумаш ду оцу тӀехь. Ахьа суна дагаяийта суна йицъелла йолу номер, Дала гечдойла, Арсанукаев Шайхи, председатель правления волчу яздархойн союза. 3948 номер яра цуьнан. Ас элира, Шайхи, делахь, и номер сан машен тӀе а кхоссий, хьуна кхин лур вуй, хьуна башха хила яцара аьлча, хӀан-хӀа, бац, аша туьйсуш, ма дийцалахь, ма дийцалахь. Ас боху, 2 сахьт ас сом минехь, накъостий бу, де вай сан вин шер дара и, аьлча и цхьа чилла басахь яра цуьнан, чим басахь, Волга. И ша дерг хӀума дукха жима волуш, хьан 30 шо ду-кх оцу хенахь, тидаме оьцу ахь. И массо а хӀума тидаме оьцуш, хьан оцу дийцарча дуьйцу, хьан студенческий дийцарш ду, армехь волчу стеган дийцарш ду. Уьш нохчийн литературехь хьалха аьлла передачехь, уьш кӀезиг ду, Ӏаламат кӀезиг ду. Уьш бахьанехь хьуна жимма мала, иштта коьртах ца кхетта, гӀеххьачул критический хӀумаш кхетта. Суна хаьа, иза дахарера ду, со а баш генара воккха а вацара, суна гина а, хезна а хӀумаш дара уьш. Таханлерчу дийнахь вай Россин пачхьалкхехь гоьваьлла хилла волчу догӀний яздархочо Максим Горький вара-кх. Цо вайна дитина цхьа дешнаш ду-кх, яздархочо ша язъечу хенахь, масала, боху цо: «Язъян волавале, ойла е, стенах лаьцна, хӀунда, муха язъян еза?» Боху оцу пролетарский догӀний социалистический реализм бух билгар волчу. Таханлерчу дийнахь муха, стенах лаьцна язъян еза? Иштта и декхарш, тахана иза ду яздархоша хьалха. И цо аьлла долу и дешнаш шира деллий тахана? Максим Горький, и пролетарский яздархо, цхьа иштта оцу агӀор цуьнан и ларар цхьа жимма тӀехдаьккхина а дара совет Ӏедал долуш. Иза яздархо вара-кх, Толстой санна, Чехов санна, Бунин санна, халкъ юкъара яздархо вара-кх. ТӀаккха иза хилла ваьлла яздархо волчу хенахь, и Ӏедал хийцадалар бахьанехь, паччахь Ӏедал доха а доьхна, совет Ӏедал тӀедаар бахьанехь, цкъа махках ваьлла дӀавахана а ма лелий, цара и Ӏедало нахана деш долу таӀзар ла а ца делла, реза а ца хилла. ТӀаккха хӀетте а догӀана, Ленин оцу хенахь пачхьалкхан куьйгаллехь хилла болу бевзаш болу нах берг бевзаш хиларе терра, цара иштта цӀа вахахьара бохуш, хӀунда аьлча дуьненна гергахь шайн уьйраш тасаялар, шайн пачхьалкх къобалъяр некъех цхьаъ а, коьрта оцу Максим Горькийгахула, цуьнан гергарлонех пайда а оьцуш гуш хилла царна. ХӀунда аьлча дуьнен тӀехь французийн яздархой, ингалс яздархой, кхечу къаьмнийн яздархой а бовза а бовзуш, цаьрца гергарлонаш долуш хилла Максим Горький. ТӀаккха церан дош шайн халкъо къобалдеш долу дела, иштта цаьргахула шайн пачхьалкх совет Ӏедал къобалдайтархьама, иштта цӀа валийна цара иза. Цхьадолу хӀуманна тӀехь Горький Ӏехалуш хилла меттигаш ю, шена бакъдерг ца довзар бахьанехь. Цхьадолчу хӀуманна тӀехь, шена гучудаьлла хӀуманна тӀехь, хӀинца шен хенахь йоцу ойланаш, «Несвоевременные мысли» аьлла книга ю цуьнан, газетехь зорбане а йиллина, иштта статьяш, очеркаш. Дерриг совет Ӏедал кхачам бацарш, цаьргара долу зулам дуьйцуш. ТӀаккха цундела и цхьа и пролетарский яздархочо аьлла а доцуша, яздархочо аьлла долу дош даима ду мехалла, муьлхха Ӏедалехь, муьлхха заманахь и ваьххехь а. ТӀаккха жимачохь-м ойла кӀеззиг йохур ю, безамах лаьцна стиха язъечу хенахь, со стенах лаьцна язъян валла те аьлла. ТӀаккха шерашций зеделларг сов долу. ТӀаккха хьуна алсам адам довзу, алсам халонаш, аьттонаш го хьуна. ТӀаккха айхьа язъеш ерг хӀун Ӏалашо йолуш ю бохург, хьан хьанна пайденна хаттар хӀотто деза-кх яздархочо, хӀунда аьлча шен халкъана пайденна хила езаш ю-кх и уггар хьалха, шен халкъана. ТӀаккха и шен халкъана пайденна яцахь, иза яздархо къанвалале лийр ю-кх и произведенеш.